Ella está buena, pero ya. Pues pescado. Y buena. Si le dan así, ¡ey! Bueno, le dio la lomba y ella pasa. Estaba bacán. Es bueno que se activen ahora porque... Saludito por aquí. Estamos preparando ya el área de pesca. Estaremos pescando por allá. Ya estamos acomodando el área, ya ustedes saben. Te estaremos mostrando a continuación cómo va el movimiento. Activo ahí. ¿Tú estás tronando nada, no? Vamos a ver. Estos peces de aquí ¿Dónde va? son bien fuertes porque están bien gordos. Esta pasa, esta está ruidita. La gargantica amarilla. Vamos a echarle ahí saco esta. ¿Seguro? Ay, pero espérate. Es que sí, pero está buena. Venía dando vueltas, era. Venía dando vueltas. Sí, está buena. A ver esta muchachita que viene ahí, haciendo fuerza. Estos animalitos de aquí hacen tanta fuerza porque es que están bien saludables. Mira, ahí viene con un tremendo enredadera de la maleza. Vamos allá. Ella jaló fuerte, pero ahí sí, ella está pasable, está buena. Vamos a ver. Llega. Mira que rebutra ella. ¿Para dónde que viene, Dios mío? Ven para acá, muchacha. Llega. Mira. Una coloradita. Siguen saliendo. Esta yo voy a jalar el nylon para ver si tengo que ponerle carnada y estaba pegada. Silenciosamente. Chacha, pero ¿cómo son las cuentas tuyas? Vamos a ver. Vamos a liberar esta. Ella está pasable, pero vamos a poner algo más grande. Esta yo creo que es pequeña, porque no viene batallando mucho. ¿Sí? Una pequeñona. ¿Sí? ¿Hay una buena ahí? Está pesadito. ¿Ya? Una ahí mismo sin corte. ¿Sí? Adiós. Súper buena. Excelente, diría yo. Yo creo que esta es mediana también. Esta también se va. Es una piquito, piquito. Tenía mucho que no veía la piquita. Esas son piquitas. La piquita se va para el agua otra vez. A mí yo no vi una piquito 14. Vaya palito. De tan fuerte que jaló. Eso, qué fuerza ese animalito. Vamos a ver si por lo menos pasa. Esta no la podemos llevar. Aquí traigo un nylon también. Son amarillitas. Vamos allá. Vamos a ver esta. ¿Tú ves? Esta me gusta porque esta por lo menos se siente buena. Esta por lo menos se siente bien. Ya, viene pataleando ahí. Sí. Y más buena, chapa. Es buena. Buena. Mira qué cosita. Por lo menos es la que me haya salido. En lo que llevo. Vamos a ver, ojalá sigan saliendo mejor de ahí. Ah, pero se siente bien. Sí, está buena. Sí, está buena la cacúa. Mira qué colorcito más bonito tiene, como amarillita. Oye, los animales. Y después pegamos un doblete. Vamos a ver.
Aquí salió. Aquí traigamos dos al mismo Eso, tiempo. qué pájaro que pesa. Y el otro Qué pájaro que pesa. al mismo tiempo. Wow. La verdad, Luis. Eso es un doblete. Digo ahí. Esa misueta. ¿Qué fue esa misueta? No, pero vamos a ver porque con la fuerza que tú hiciste, tú tienes que ser buena. Jesús. ¿Qué fuerza? Ahí traigo yo Lo uno. jaló, lo jalaste para allá, fue. Vamos a mostrársela primero. Vamos a mostrársela. Para desenredar esta enredadera que tengo aquí. Así es buena esta. Esta está buena esta. Es como viene ella. Esta creo que está bien buena. Ay, qué pleito tiene ella. Ella está buena, pero yo pensaba que era más buena porque con la fuerza que ella hizo. Vamos allá. Después de un largo rato sin poder agarrar una, vamos a ver. Me viene dando brinco ahí. Santísimo, me viene a robar. Esta viene a robar. Vamos a ver esta, a ver con qué fue que picó. Ahí yo tengo lombriz y tengo bollito también. Ah, se le dio la lombriz. Están comiendo lombriz. Y buena. Y buena. Si le dan así. ¡Ey! ¡Ey, papillón! La gigantica amarilla. Papillón. Vamos a ver. Vamos a ver esta. ¿Dónde que va? No se decide, porque yo le tengo bollo y lombriz. Bueno, le di a la lombriz. Y ella pasa. A la fritanga. Vamos a ver qué le dio esto. Que le dio a la lombriz. Esta es después de liberación, vamos. Y oiga, ¿qué tal? Chiquitica esta. Bye bye. Yupi, allá va. A millón. Ya viene a millón para adelante. Ya viene corriendo. Como una pedra viene. Ahí viene enredado. Con otra línea más. Vamos a soltarla. Siga creciendo. ¿Tú ves? Esta me está jalando razonable. Esta puede hacer que dé para la fritanga. Le dio a la lombriz. Esta le dio a la lombriz. Y buena. Bien gordita. Es bueno que se activen ahora porque están saliendo muchas pequeñas. Esta me jaló con un desespero, güey. Se fue ¡fum! Por ahí mismo. Esta comió bollito. Mira qué bonita. Verdecita. Tirando amarillo, esa se va a poner amarillita. Buena. Vamos, güey. Ya está batallando tanto. Dame enredarte el otro naipe. Y también activa ahora mismo con la lombriz. Siguen saliendo con lombriz. Vamos a llevarnos esta, ya esta pasa. Vamos a ver. Esta se siente buena. Sube, sube, sube. Ah, pero que viene dando vueltas, Es que viene dando vueltas, Sí. Ella está buena, sí. Siguen activos en la tarde. Me tembló el nylon, vamos a ver. Subió. Ya viene. La locotrona dando vueltas. Ven, sube, sube, sube. Ya me enredaste el otro nylon. Vagabundo. Un ojo por un rato. Sí. Se va ahí. No, pero por un ojo que la trae ahí. Ella no se va. Como ya está ahí. ¿Qué bruto lo va? Con una...
Observa. Por poquito. Se fue bien roba. Están bien activas. Hay que aprovechar la picada ahora, que están bien activas. Comiendo bollito. Allá viene la pichona. Sube ahí. Está bien gorda esa. Qué panzón. Se ha comido todos los bollitos que nosotros le hemos tirado hoy. Esta se siente buena. Esta se siente buena. Mira, ¿dónde que va? ¿A dónde que va? Mira que una colita roja. ¿Se le dio la lombriz? Linda esa. Vamos allá. Esta sí me jaló bonito. Esta sí jaló bonito. Vamos, muchacha. Allá subió. Pipo, ve. ¡Fum! Por eso yo digo que los peces son más rápidos que ellos. Allá subió. Buena chapa. Una buena chapa está saliendo, Buena chapa. Mira. Qué Mira qué bonita salió en la tarde. Bien bonita. Activo ahí. Vamos a ver esta si pasa. ¿Qué fuerza hizo? ¿Qué fuerza hizo esta? ¿Y tú esa fuerza? ¿Y esta goidita? Vamos allá. ¿Todavía? Vamos a ver. Jeremy, somos nosotros, ¿viste? Vamos a ver. Venimos salados nosotros. Allá viene. Salados. Allá viene. Sí. Ahí está buena la cacúa. Mira qué panza tiene. Preña. Comiendo bollito. Una altura, coño, que Buena. no comer. Bueno, señores, ahí están las capturas de hoy. No fueron las tantas, pero están buenas. Gracias a Dios se logró algo. La pesca no está muy activa, que digamos, como las otras veces, pero por lo menos se logró algo. Ya ustedes saben. Seguir suscribiéndose, dándole like y comentando el video. En una próxima aventura nos vemos. Será hasta la próxima. Chao, chao.